señores, estos son los famosos pollos de la fogata. Ahorita van a ver qué buenos pollos. Atienden rapidísimo, está sabrosísimo. Ahorita lo van a checar llegando a casa. Así es, banda, si tienen oportunidad y están en Acapulco, no dejen pasar la oportunidad de ir a los pollos de la fogata. Buenísimos, se los recomiendo ampliamente. Bueno, yo voy a seguir en el tráfico un ratito, lo que llego a casa, y les presumo el pollito que nos vamos a refinar. Ahí la